Bismillahirrahmanirrahim. Muzina la Mulungu wachifundo wachisoni. Idha shamsu kuwirat. Pamene zuwa lizakulungidwe ndi kuchotsedwa kuwala kwake. Wa idha nujumu kadarat. Ndi pamene nyenyezi zizathothoke ndi kuchoka dangalira lake. Wa idha aljibalu suyirat. Ndi pamene mapiri azayendesedwe ndi kuchoka m'malo mwake. Wa idha al-isharu uttilat. Ndi pamene ngamira zabere la miyezi 10 zizasiyidwe zopanda oziyang'anira. Wa idha al-wuhushu hushirat. Ndi pamene nyama za ntchire zizasonkhanitsidwe pamodzi. Wa idha al-biharu sujjirat. Ndi pamene nyanja zizayasidwa moto. Wa idha an-nufusu zuwijat. Ndi pamene mizimu izalumikizidwe ndi matupi ake. Wa idha al-maw'udatu su'ilat. Ndi pamene mwana wamkazi yemwe adayikidwa m'manda ali wamoyo azafunsidwe. Bi ayyi dhanbin qutilat. Ndi tchimo lanji adaphedwera. Wa idha as-suhufu nushirat. Ndi pamene makalata azatambasulidwe ndi kugawidwa kuti awerengedwe. Wa idha as-samaa'u kushitat. Ndi pamene thambo lizayalulidwe kuchoka m'malo mwake. Wa idha al-jahimu su'irat. Ndi pamene jahena izasonkhezeredwe mwamphamvu. Wa idha al-jannatu uzlifat. Ndi pamene janna izayandikisiridwe. Alimat nafsum ma ahdarat. Zikazachitika zimenezi, mzimu uliwonse uzaziwa zimene wabweretsa. Fala uqsimu bil khunnas. Ndikulumbirira nyenyezi zimene zimabwerera masana ndi kutulukanso usiku. Aljawari al-kunnas. Zomwe zimayenda kenako nkubisika. Wal-layli idha as'as. Ndi usiku pamene ukulowa. Was-subhi idha tanaffas. Ndi mmawa kukamacha. Innahu laqawlu rasulin karim. Ndithu iyi Qur'ani ndi liwu la mthenga wa Mulungu Jibrilu olemekezeka kwa iye. Dhi quwwatin 'inda dhil 'arshi makin. Mwini mphamvu ndi mwini ulemerero kwa mwini mpando wachifumu. Muta'in thumma amin. Womveredwa kumeneko ndiponso okhulupirika pa chivumbulutso. Wama sahibukum bimajnun. Ndipo m'bale wanu uyu si wa misala ayi. Walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Ndithu ndikulumbirira kuti iyeyu mtumiki Muhammadi sallallahu alaihi wasallama adamuona Jibrilu mchizimezime chakummawa choonekera bwino. Wama huwa ala al-ghaibi bidanin. Ndipo sali iye wa umbombo ndi chivumbulutso koma amafikisa zonse. Wama huwa biqawli shaytanir rajim. Ndipo chivumbulutsochi si mawu a Satana othamangisidwa m'chifundo cha Mulungu. Fa aina tadhhabun. Nanga mukupita kuti? In huwa illa dhikrun lil alamin. Qur'ani iyi si china koma ndi chivumbulutso cha zolengedwa zonse. Liman sha'a minkum an yastaqim. Kwa yemwe mwa inu akufuna kuyenda munjira yongoka. Wama tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ndipo simungafune chinthu mwa inu nokha pokhapokha atafuna Mulungu mbuye wa zolengedwa zonse.